si ko nai bai di awan khailai tonglayo khana omo motai bokna hinita time krini bage horono boklai tongka tabuk 2ta baji tong diu tini phainai ri rok subai kha boni pore hinke room rok clean khaika hinke khaiba mani pore hinke angkai to omong giri kang to khaima yang git pai ha hinke barsa bai petum awan khailai tongo tabu horna hoyto se blog start ma khaisinai tini khe iko awan khaiman phunong nai to ase khaiha bro iko yang khai tong petum yang ke dul nai ko iko mo ka tam bo ang saimali ya bo ka sang omo ro khailaya abo ro khaya sang debor ma ro khaya mo jomati aro ni style se konong ya hai pana tabo hinke horni 2ta baji hui tongo hai pana ma thoya ko tak phana abo khaibe gesi thulai nai thoman pore fungo ba dakte ne basana nangnai khana kabang ma samung tongo matai bus bok bai mani pore se amo thangna tong ko hospital bo thangna tong sung dakte noita ni bisingo no ke narong nai tong di ani blog choya kare Pobre, ora sa ora chalo. Nó mà nó cả